Obair dhian, Torthaí maithe san Ardteistiméireacht. Pictiúr a haon. Sa pictiúr seo, feicimid síle leis an uasal ó caillig an comhleor garm róireach. Tá siad ag plé cuasaí ollscoile. Tá simig síle sa cheimic agus tá si ag luirg eolais maidir le cuasa in alibh. Dar leis an uasal ó caillig, ní mór de obair dhian a dhéanamh toisc go bhfuil ceithre chéad faointe ag teastáil uathaí chun an cuasa a fháil. Pictiúr a dó. I pictiúr a dó, feicimid síle agus áine i glós na scoile. Taobh thiardíobh tá beirt mhuchalaí ag imirt cisfeile. Tug an áine cura de chiile dul chuig an disco an oíche sin, ach níl fonn ar chiile dul ann, toisc go bhfuil an iomarca obair mhaile aici. Pictiúr a trí. I pictiúr a trí, féin síle gléach ó na cara seán. Íonn sé orthaí dul go dtí an phictiúrlainn an oíche sin. Dar leis, toscan an iontach ar siúl sa Savoy, ag tosú ar a hocht de chlog. Deir síle go bhfuil brón orthaí ach nach féidir le dul, toisc go bhfuil aiste le scríbhaice. Pictiúr a ceathair. Sa phictiúr seo, feicimid síle ag stadéir ina seomra coilite. Is léir go bhfuil si ag obair go dtíon díthallach. An sin, feicimid tuismitheoirí chiile ag ól cupán té sa chiistin. Deir athair chiile go bhfuil sé buartha fuaithaí. Dar leis, tá sos ag teastáileaí ón stadéir agus ba chóirde dul amach san aer uair. Dar lena máthair is cailín ciallmhar síle agus tá is aici cad atá ar siúlacha. Is féidir le dul amach ag an deireadh seachtaine agus níl ach cúpla mí fágtha go dtí na scrúdathe. Pictiúr a chuaig. Lá na dorthaí atá ann, tá 450 pointe gnótha ag síle agus tá glundar an domhain orthaí. Molann teaghlach chiile go háir na spéire. Dar le háine tá a rath tiltte aici toisc go ndearna sí sár iireacht i rith na bliana. Pictiúr a sé. I pictiúr a sé tá síle i mbun chlárúcháin dá cuasa ólaíochta in ollscoil na hÉireann, Gaillimh. Ba bhóthar fada é de, ach tá síle iontach sásta go bhfuil si ag a ceann scríbe inis. Ceistena. Cad atá ar siúl ag na buachalaí i pictiúr a dó? Cén fá nach féidir le dul go dtí an phictiúrlainn? Cén chuma atá ar chiile i pictiúr a sé?